continuer avec mon cher invité. Karim Akouch. Karim, merci de... On l'applaudit, mesdames et messieurs. Merci d'être là. Bon, je te laisse le micro. Bonsoir tout le monde. Et je revois ma mère, le dos courbé comme un dôme, les talons gercés, le front plissé, un enfant mort dans son sein, et moi, griffant ses joues. Je la revois se débattre comme un rose contre les tempêtes, et donner des graines à ses coqs, à ses chatons, à ses mouchons. Dans sa demeure entorchie, elle se prenait la tête à 10 doigts et remplissait une cruche de larmes qu'elle buvait quand elle avait faim, qu'elle brisait quand elle avait soif. Elle avait l'art de pleurer et la décence de gémir de bas quand, dans le grenier, il n'y avait que parois rancies, cendres et urine de rat. Elle faisait des thés avec des feuilles de niflier, des fleurs de citronnier et des pousses sauvages. Elle faisait des galettes avec des glands, avec des racines, avec des écorces, avec le sel de sa sueur. Elle dessinait des motifs sur des objets en terre cuite et ne comptait des fables d'ogresses et de sorcières. Avec un peigne édenté et se brosser la tignasse qu'il lavait à l'eau de roche et au savon de Marseille. Elle nouait un panier couleur des champs autour des hanches et accrochait une broche à son sein qui allaitait les misères. Ma mère était une lavandière qui essorait les tuniques de mon père dans les rivières croupissantes. Ma mère était une muletière qui cueillait des fagots de bois des forêts hantées. Ma mère était une mécanique qui avait une main sur le feu, l'autre dans l'eau, un pied dans la terre et l'autre dans le ciel. Ma mère était belle et racée, triste comme un poème, brave comme la poussière, douce comme une divinité qui boite. Ma mère réside dans la déchirure de l'humanité, dans la faille du temps. Elle habite dans l'injustice éternelle. Elle habite dans la souffrance des dieux. Ma mère habite à l'ombre des saisons. Ma mère a loué un coin au pied de la religion. Ma mère est enchaînée au pied de l'homme. Merci. Longue vie, vive mon poésie et vive Fulgence Blanc. Karim Akouch, merci beaucoup Karim.